De Scoby ass en nach ganz jonke Lëtzebuerger Kënschtler. Den Uelzechtkanal war bei sengem éischte Vernissage mat derbäi. Et gouf souguer héije Besuch aus dem Kulturministère. Mär haten d'Méiglechkeet, kënnen dem Scoby seng éischt Ausstellung am Kulturhaus zu Schëffleng filmen ze goen. Dorops hin hu mir hien dann interviewt an hie gefrot, ob en zefridde mat senger éischter Ausstellung war a wat fir e Gefill dat bei him ausgeléist huet. Also ech fille mech ganz ganz geéiert, well et gefält de Leit wierklech gutt an ech hätt Ech hätt gerechent, ech hat schonn domat gerechent, dass vill Leit komme wäerten, well ech selwer vu Schëffleng sinn, mee dass esou vill Leit kommen an dass den Här Bettel perséinlech kënnt, dat huet mech schonn iwwerrascht. Also dat ass wierklech, ech si ganz positiv iwwerrascht. De Jérémy hat dunn och dem Här Xavier Bettel eng Aluedung per E-Mail geschéckt. An de Premierminister ass mat Freed, déi sech a senger Ried zeréckgespigelt huet, op dem jonke Kënschtler senger Ausstellung opgetaucht. Wa mer zesummenhalen, ass well mer et fäerdeg bréngen, de Respekt ee vis-à-vis vun deem aneren ze hunn. Ech sinn immens frou, bei Iech haut den Owend komm ze sinn, well Dir respektéiert, esou wéi de Gauthier an ech zesumme liewen. A mir si frou, haut den Owend dee Respekt Iech och ze weisen, bei Iech ze kommen an Är Konscht ze appreciéieren. Ech soen Iech dann no, wat mer perséinlech besser gefält oder vläicht manner gefält. An engem Interview hu mir den Här Bettel da gefrot, wat hien engem Schüler, dee sech fir e kreativen a kulturelle Beruff decidéiert, géif uroden a wéi een Androck hien als Konschtamateur vun dem Jérémie senger éischter Ausstellung hat. Een, dee kreativ wierklech vun all Säite gesot kritt, datt et net riskéiert, net zur Professioun kënnen ze sinn, et awer net opzeginn, awer net als Beruff wëllen ze maachen. Och am kreative Beräich gi ganz vill Beruffer an et soll een ni opginn, well dat, wat deem enge gefält, muss net onbedéngt deem anere gefalen. Mee wéi gesot, e muss och Talent hunn. Et si Saachen, déi engem méi gefalen, aner Saachen, déi manner gefalen. Mee ech hu schonn zwou Saache bestallt an et ka mer net net gefalen, also well soss hätt ech näischt bestallt.